George, deja de hacer esos sonidos. ¿Pero cómo? Pues tápate la nariz o algo, güey. Buena idea, pero sabes que si me tapo la nariz no voy a poder respirar. Pues algo que no puedo dormir. Escucha, tú sabes que no puedo dejar de roncar porque si me tapo la nariz voy a morir. Pues igual haz algo, güey. Pues entonces lo seguiré haciendo. ¡Sé que lo estás haciendo a propósito!